Assalamu alaikum. Añára kemp 13 hoó de nar mazé yar age sailam de kiyén hoilé C bolok sailam, A bolok sailam, yáde F bolok to hoddúr sailam, yáde market sailam. Toi F bolok or mazé, F bolok loi G bolok loi beraiyá e zaga no sailam. Toi añára drone uraiyum, drone urai bade drone loi cúndor gorí ottún zaga no saito hondilla de, añára video gán mazé cúndor daiyum. Acá gorí onora enjoy goriba video sai bade. Toi yar ehón añára cúru gorí di goil de F bolok kemp 13 no. Toi de ítarar ódde beca beci gas gusól ókkol asé, ódde ki asé, kemp area, mani kissú nise gór, ar kissú murat tulit, ar kissú haindat. Mani yala ehón foikká goródde hoilé mani kemp 19 zon asé, e ikká direction loi diriya. Kemp 19 or matane area nana, buijjó né? Kemp 19, 19, kemp 20 ikká zai diya. Antole yala ikká salai, ikká zai. Ikká sono dekón onora, ure kore high loi giyé de ín óilde mura, ére kemp nai. Toi ikká eçé zin asé, e ín óilde mura, iya, kemp area, kempor gór ókkol dekí faron onora. Toi yar bade sono eçé 5 mac goijjé, kemp 19 zene rasta asé, rasta asé iyana. Kemp 13 loire 19 loire tower asé, e tower enti rasta iba. Toi rasta iba bái zaile onora dekí fariba, mani ikká hoddúr zadde nane ruwa. Toi dekí faron asóle zaga cúndor óiwa. Holome yar no leker, holom iba yar no leker, fail ói giyói boi hata, bas ói giyói boi hata. Holome yar no leker, fail ói giyói boi hata, bas ói giyói boi hata. Rakíbolla zaga nai de, Ruáingattú zaga nai de, báci giyói biyaggún. Arkanore laibo Ruáingattún, Arkanore laibo Ruáingattún. Dec tákito, kut tákito, táito adalot, adalot. Toi entole kemp 19 to, kemp 13 mazé añára ki aigiyói, bek aigiyói, wafes, yala dahá din óilde kemp 13 mazé. Dec tákito, kut tákito, táito adalot, adalotot házir óito ukil ministor. Dec tákito, kut tákito, táito adalot, adalotot házir